fuite en Sologne. Ami, viens me rejoindre. Les bois sont innocents. Il est bon de voir poindre l'aube des paysans. Paris, morne et farouche, pose des hurlements et se tord sous la douche des noirs événements. Il revient, loi sinistre, étrange et anormale, à l'ennui par le cuistre et par le monstre au mal. J'ai fui. Viens. C'est dans l'ombre que nous nous réchauffons. J'habite un pays sombre, plein de rêves profonds. Les récits de grand-mère et les signes de croix ont mis une chimère charmante dans les bois. Ici, sous chaque porte, s'assied le fabliau, nain du foyer qui porte, perruque in folio. L'elfe dans les nymphées fait tourner ses fuseaux. Ici, l'on a des fées, comme ailleurs des oiseaux. Le comte, aimé des chaumes, trouve au bord des chemins, parfois, un nid de gnome qu'il prend dans ses deux mains. Les follets sont des drôles, pétris d'ombre et d'azur, qui font au creux des saules un flamboiement obscur. Le faune aux doigts d'écorce rapproche par moments, sous la table aux pieds torse, les genoux des amants. Le soir, un lutin cogne au plafond des manoirs. Les étangs de Sologne sont de pâles miroirs. Les nénuphars des berges me regardent la nuit. Les fleurs semblent des vierges, l'âme des choses lui. Cette bruyère est douce. Ici le ciel est bleu. L'homme vit. Le blé pousse dans la bonté de Dieu. J'habite sous les chênes, frémissant et calmant. L'air est tiède et les plaines sont des rayonnements. Je me suis fait un gîte d'arbres sourds à nos pas. Ce que le vent agite, l'homme ne l'émeut pas. Le matin, je sommeille, confusément encore. L'aube arrive vermeille, dans une gloire d'or. Ami, dit la ramée, il fait jour maintenant. Une mouche enfermée m'éveille en bourdonnant. Viens, loin des catastrophes, mêlés sous nos berceaux, le frisson de tes strophes au tremblement des eaux. Viens, l'étang solitaire est un poème aussi. Les lacs ont le mystère, nos cœurs ont le souci. Tout comme l'hirondelle, la stance quelquefois aime à mouiller son aile dans la mare des bois. C'est la tête inondée des pleurs de la forêt
que souvent la spondée à Virgile apparaît. C'est des sources, des îles, du hêtre et du glaïeul, que sort cette idylle dont il tirait l'aïeul. Ce grès, je pense son hôte, fit un livre serein, où la grenouille saute, du sonnet au quatrain. Pendant qu'en sa nacelle, raconte, chantait Babet, au bec de la sarcelle, une rime tombait. Moi, ce serait ma joie, d'errer dans la fraîcheur, d'une églogue où l'on voit fuir le martin pêcheur. Là de même, superbe, jamais ne renia toute cette grande herbe où rit Titania. Mamie, les temps révèlent et mêlent, brin à brin, une flore nouvelle au vieil alexandrin. Le style se retrempe lorsque nous le plongeons dans cette eau sombre aux rampes, un esprit sous les joncs. Et pour peu que tu veuilles voir croître ton verre, la sphène aux larges feuilles et les grands roseaux verts.